pehî ’nsang dege, I ’nsang siak ze anui mâ pie ze anui zu hung bambe luigum ze, haimena I kam bam ra hangge ’nnum mai lei zai kaheguibe zai haimena hangge kellum gai bambe railangbe ge rang ai lamui lei. Namai I ne ngua heki ’nsang mai nei bane, Hera guâ ka'ngguabe kacheube lam ge heki ’nsang mai nei lei. Aipau sam heki wang makbe suage anui Hera sam bam, Keraibe Peter peruak 4 gu pedum 10 nai 11 ge anui pie ’nsang mai ke lei. Chige Hera sam ge aigum ze raw gai lei. ’Nteubena ne kela ngau lube luigum ze, Hera ka'nggiabe kechâm châmbe zat teichime chang ze, chize kat-kat dage nguachî ze bam lau. 11 ge, mi-mi gene samsa dezai, mi gene Hera gu samsapat kaibe lui pa sa ra lei. Mi-mi gene tâ ’nggua dezai, mi gene Hera ne peigaibe ranchi gene ka'ngguabe lui pa ’nggua ra lei. Chidezai mâ leine Isua Khrista gene, ge zene Hera ngeutew ’ndi gai be ra hangge zeu, pe dage pengêudibe benai tâtewchibe, reziechibe peize, betingbeta bam bam lau. Amen. Seu ze Hera sam gene raw gai lei. Namai â ne aipau sam bam gene ngeu gai lube lui ze, Hera guâ ka'ngguabe deu ge I kecheîne ngua heki ’nsang mai de lei. Anui ring ze lamui, zai anui â ne nai ’nsangne hangge mi tew ra sa rabe, ka'nnangbe, pegi kebambe, kechârangkâng, heki lei, gari lei, pepaîme di lei, pe leine ze Hera ne pei bei ze anui hangge ’nsang siak ze lamui lei. Nang kidungme du lamui, nang gu herakiangna du lamui, nang kangme du lamui, heki du lamui, nang chui lube lei ze lu yi ze lu lamui, kamnambe ga ze nang sui yi ze lamui lei. Zai ’ngkeune ze chipau leine ruagene I ka'ngkeube Hera ne anui hangge peibe zane, ringbe tun makbe nang gu tew ra, ’nram ra hangge peigaibe gu hingnam kibe zu anui dage bam rei de lei. Hena dau gene chu ze namai riâ changbe anui â ne Hera ka'nggiabe benai Hera ne anui hangge ’ngkut kaibe kebuibe pei aibe gu kang gene anui sui ze lung bam lei. Acheu daze anui Hera ka'nggiabe kat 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 tew ze besing periak sei ze anui lung bam mei, ndaigum bam lau kacheube du I railangbe ge leu gai neibe lei. Nai ’nsangne mi ka runne mi hang buibe runne kethai tew, mi hang ka'nnangbe hang runne kethai ze, peu ze, mi hang ka'nnangbe bam da sa dau da ze, miram hang ning mak lu sui, zai Hera guâ ’nggua rabe hang ning mak lu sui ze bam. Miramme ne Hera tâtewbe sui ge mâ kelei, mâ kelei sa chu daibe ga, eu seu de lei, seu de lei, seu de lei ze, nang ne kai pei lu ze, tew kesang tew gume sa tat ti, acheu bambe ze. Apau lui gene nang Hera tâtewbe ze tew tesang ai de lei, Hera hangge, I tewbuibe riâ alai kai ze tew ai de lei ze nang sangam mi sangam la lau seube du I pa kenabe tew ze neu ai de lei. Zai nang kereu kat pei ze lamui, nang suibe kela pei lamui, nang sui mai ge nang kanghiame du, nang gu herakiangname du, nang ki a kuang ze, tak tew ’nsam ze, tew yi saibe tew ’nsam ze, Christmas hengî ze, tingkum karchi hengî ze, helei karchi lei hengî ze, pelane ge nang sui ze nang lung wangchangbe tew ze lamui lei. Ai leine ze I chang de lei, I kam de lei, kesiabe ga lei, ibe Hera ngeu di ra hangge tewbe ’mpia de lei. Kane, aige I ne kane kaineibe pa ’nsui lamui lei. Anui mi runne mi gu Christian ringting ge basic tew mak dau lakbe, pethâu di kakesangbe, rai ze tew rabe pe ge kebambe, I di kantewbe ibe ram ze anui tew la mei, tew mak mei seube ze Hera guâ ka'ngguabe ’nsui ge, anui mi runne michu pie ’nsa mai ni ke lei, ’ndeu ’nda kai ni ke lei. Railangbe ge, nang Hera sam paupeu, evangelistpeu gum ze nang Hera sam pau ra hang tat mi tat mak lau. Aize neu gai nei de lei. Tat mak lei dizai â, chipau kelei ge Hera tâtewbe gu pedam lu kansambe tew ze nang daikau tâtew bam lau, kaseube ze I neu gai nei lei. Peipat la mei, kelum la mei. Zai Hera sam pau tat mak lu du Hera sam paupeu hang ziegeneu ze, hezie gai ze, hezie peipat kai ze nang tâtew gaibe la mei. Nang heu ra peipat kaibe la mei, tew gaibe la mei. Aize nang pedam lu kansambe chang hangge pe ge lamui lei. Chibe ziegene I neu de lei. Pakenabe tew ze, missionaryme ramme gum ze, herakiangna beipat ze, herakiangna ga bam ge herakiangna beichu ze, tâtew ze nang tat mi tat mak se. Chige ze du haimena tat du la ke lei, missionarypeu karune tat bam de lei. Chige anai, I zu nang lei ze, tat mak lei, tew mak lei la leu za, Chi pedam lu ka'nsambe gu tâtew ze anui ’ndaigum tew la mei. Pe keu ge ’ndaigum tew la mei, tingnai ’nsangne ge ’ndaigum riâ ge anui Hera tâtew ai pedam lu ai la mei zeube lei ze anui neu gu dai ra hangge chang lei. Mirunne michu neu rabe lei nui, aize. Miramme ne michu neu dai rabe mak lei. Chine mirunne michu neu ra, na kaneu ze bam ze I a runne achu kaneube de leibe ze. Nangnui le chi ga lau, ’ngking gu luage, nangnui ze nang runne nang chu kaneu de leibe ze, ning ai lu ze nang ’ngking ai ra de lei. Pakechumbe, pastor peu ne, melireube peu ne, pe gu meli ramme zu, herakiangna memberme ram zu, katinggeube gum ze nang lungge katinggeube lungsui pat mi pat mak lau. Zai chigumbe riâ ze nang tinggeu ze, tenang ze la mi la mak lau, kaseube du I neu de lei. Mak lei dizai, aseu mak lei dizai â ne, nang Hera gu ka'nggiabe kehungbe kapelingbe ze nang ringting ge, lutau di mi lutau mak lei lau seube du neu dai de lei. Pelama Hera gu ka'nggiabe kehungbe kapelingbe mi dage lutau dizai â ne, herakiangna ge melireube peu ne, pastor peu ne, pe gu memberme du katenangbe gum ze, nang lungsui ge du katenangbe, miram hangge I ra tinggeu gaibe ka'nggiabe ze pat ku lei. Kau tew lube ze ka'nggiabe kacheube, miram hang I lang rabe hangge teleu ze tinggeu ze kateleube du ze ka'nggiabe ku lei. Chipau gu lungsui ga dizai ne nang dage ka'nggiabe lei ze sa bam lei zu ’nsang makbe la rei de lei. Acheu dizai ne, nang tew mak la leu dizai ne, ka'nggiabe, katenangbe nang dage pat mak la leu zai ne, Hera ka'nggiabe nang lu ai mak rei de lei ze chi lu bei lei. Hera ka'nggiabe lu ai lu ze nang tew mak, lu ai de lei lu tew mak la lu la ku tâtewbe ze nang Hera sam du, dai zeu ze nang ’nggi ze bam ra rei lau. Hera ne rang ai ba ne, I ne nang chu hung tum ze nang rei kat chu hung lau lei. Bamedaibe ge, keu dai ze. Herakiangna ge chowkidar lei, peon lei, hekibiakme lei, sweeper lei, azangme ne, Hera tâtewme, leaderme, pe peireige bambe, pastorme, zai pe peireige bambe, leaderme ram du, hegua tew ze, hengeu tew ze, ’nggua ze, kateleu lu gum ze, nang Hera tâtewbe ge, nang tew gai mi tew gai mak lau, seu du neu gai nei lei. Anui ne, namai tew gai mak lei, I a tew mak lei la leu sa, Hera gu kebangpeu, zai Hera bangpeu, melireube peu, pastorme, chaumeime ze nang hangge daigum gu ring, daigum gu ziemmena hangge nang lu ai lu bam lau. Penui ze Hera kelei ge sakme dui lei. Hera kelei ge nang hangge hingnam ai ramme dui lei. Hera kelei ge nang lam paulia ramme dui lei. Hera nai nang nai kakge pa helam ze nang hangge I rabe nang lam ge helam ze bambe kau lei. Chize anui ningchu kai ke lei. Hera ne hetau ’nnuk kai dibe kau. Hera ne ’nchat kai dibe kau, kupat cham mai dibe kau. Nang hangge pampui dai ki kemeibe gene hingnam ibe ze nang ringting ge pungwang ra hangge hingnam gai ze hat kai dibe ziemmena lei. Chidaze chowkidar nai peon runne ne heguatewbe mak ze nang lei ze I lei ze mi gu leaderme zu heguatewbe, hengeutewbe ze bam ra hangge petau sing lei. ’Ngguai chi mak lei sa, nang Hera zu ’ngguai mak rei de lei seube ze chige lu ai dau wi lei. Pa mengeube ’ngkeu dai de zene, nang gu peting pehî i kesangbe ze, miramme hang kellum mai ra hang ziegene chakpat kai mi chakpat kai mak lau, kacheube du I neu gai nei lei. Nang chakpat kai mak la leu sa, I ne namai nang chu rang ai nei ba ne. ’Ndaitewbe ze, nang hang runne pau chi chi bam lau, seube ze ya rang ai nei lei. Nang ki hang runne kellum, nang hang i rabe ki rabe runne kellum, nang pum i rabe runne kellum, nang hang pethâu i rabe runne kellum, miram hang kellum mak la leu ze chize. Nang runne nang hang chiran di ba lau, seube du I rang ai nei lei. Chizene mi runne mi hang chiran ta di ze, miram hang ziegene pehî chakpat ze anui kellum gai ke lei, pehî tei gai ke lei, seube du rang ai nei lei. Chize Hera tâtewbe ge anui pedam kat lamui lei chize. Hera tâtewbe ge chize tew mak lau lei. Pa serukbe, kudai zene, nang kangme hangge kellum mai bam gu lei, nang sikiname hangge teirimna rabe luge kellum mai bam gu lei, I bam lau, rang ai lube ze nang kellum mai kellum mak lau. Kellum mai bam gu lei ze sabe lu ze kellum de lei, tera mei ram ne nang su tei nui de ze. Kellum mai bam gu lei ze na nang kellum mai bam ra lei. Lokat kellum mai lei na lokat kellum mai ra lei. Kellum mai lau ei de na nang ka kellum mai ra lei. Dam nang lak zu lei mak na, dau lak zu lei mak na, chize anui pehî kethara tei ka tu mak ra lei. Zai, kellum mai gu lei lu, kellum mai mak bamme lei ze, nang gu promise, herat kai lu tat tibe nai kat kau lei. Herat na zena du tumba pelui lung hang suibe tum mai chi la lei. Chibe ziegene, kellum mai lei a rang ai di sa, nang kellum mai ra lei. Kellum mai lei lu, kellum mai mak bam sa, Hera siabe ning tew puibe nai kat de lei nui chige du. Chiziegene nang gu assurance, nang ne hat kai dibe, hingnam gai dibe, hingnam pui hat kai dibe, le kai dibe ze tew pui bam lau. Pa senabe ge, ’ngkeu dai de zene, nang gu choir master, zai choir member hangkat ne, Hera du tuâ ze heleu tew ze pengeu tew ra hangge kakedabe gum ze, nang Hera du tuâ ze Hera ngeu tew ra hangge kakedabe, nang tew gai mi kedai mi kedai mak. Nang gu choir master ne zei mak ze, tingmuî zei rim dibe hi ka'nchakbe petâ ’nchakbe sau lu ze, leilak me lu du ’nran ze, heleu ketat ze, Hera ngeu tew dibe hang ziene kaketat lei chi lei. Mi ne du chize penui hereu chi ai mak lei. Pa tewchi lu da, seu kela de lei, heube ning kam ma di lei. Kane aseu mak lei, choir master kahereube, penui ka'nranbe, kecheîne lu zu tew mau nam ram ne tei, penui ha tew da, Hera ngeu tew cheu da, penui dage kehingbe, ka'ntingbe bam ze kateleu lei. Zai choir member changme hangkat lei ze, pe dage ’nting peram lu ze ’nchi ’ntia ze pelung kakesang ne Hera du tuâ kau lei. Chigumbe gu hangge nang kakedabe nang dage la mi ga lau. Choir member chang mak da ze I a keda mak ku lei seu mei. Aseu bam di zai ne nang dagene Hera ngeu tew ’nggi rabe ’mpui ze wangchang wang de lei. Chine Hera ngeu tew ze Hera du tuâ rabe ’nchui hang ziegene nang lai kai ze nang kakedabe la mi ga lau seube du I neu lei lei. Ga za anui tewchu ra, tew mak la leu za namai tewchu ra mai de lei. Pehî bamme lau tew lei. Pa tesetbe ge ’ngkeu dai ze, nang runne, or nang pumsing ne, pepuibe peu game ki ramme, zai tewlak saklakme ki ramme, kemipui kemipeu ki ramme, nang tat ze, ngu pie, ’ngkia chang ai mi ’ngkia ai mak lau. ’Ngkia ai mak la leu za, I ne mâ kat namai rang ai ne lei. Nang dage mâ du ga bam dau bui lei, rangkâng lei ga bam dau bui, ketew kesang nang hebi gum pei ra du ga bam dau bui lei. Aseu leu zu tat lu ze penui kang tew ze penui zu ’nzang ai, muai ze. Nang ne ’nnui rum, rum aibe changbe, penui hangge, pethâu di sang lam lei, penui hangge nang sang lam lei. They need even a smile from you. Nang ne penui suitew thai beibe lei ze, Hera tâtewbe kedibe ka lei. Anui ane, mâ leine ge Hera tâtewbe ze, peihuak peipat du runne Hera tâtewbe hang lu ai beibe ziegene. Mâ poipoine, tewguibe chui sangbe tew mak ze. Pa sekuibe ge, wangkeu dai dezaine, nang ’ntak mai ’nsang ne heraki tat ’nri ze tat bam mei, makzai kelum kaheruabe bam ram ge nang tat ’nri ze tat la mei tat mak mei, seube du I neu ai ne lei. Nang tat mak la leu za, tinggîmram ge keneime dui wang kaheruabe gu kaheguibe nang dage ga di de mei, seube du I neu ai ne lei. Katew mei za, wang rabe tinggîmram gu kegut kaheguibe ga di za, nang dage heraki du tat neibe du ga gu, kelum kaheruabe bam prayer meeting du nang tat neibe du ga gu lei. Chine chize nang tat mak la za ga di bei mei, seube ze ya ning ai lei. Kane, nang ne, nang sikiname, keneime puipeume du kat-kat chu kecheu lum ze, tâ yibe tewbe ge miran kai ze miran chi bibi chu rabe ’mpui ane, nang ne heraki wang lu ze kecheu gai ra, zai kelum kaheruabe bam ge wang lu ze, keneime dui tâtew kaheruabe bam ge wang lu ze, kat-kat du kecheu lum ze bam ze, tinggîmram wang rabe hangge kakecheube, tâtew ra hangge Hera ne mi hangge rangge kaibe kau lei. Chize nang tew mak la lu za namai tew rabe mai lei. Tew mak pelui ze nang ringting tew kai za, ya heraki a tat ta de lei ze tat mak ku lei ze tat mak bam za, nang dage Hera tâtewbe gu pedam lu makbe. Zai tinggîm wang ra kaheguibe gabe lui lung ze nang dage ’nchi chakbe chige liai de lei. Zai pa kereube ge ’ngkeu dai ze, nang herakiangname ne fundraise, rangkâng kanangbe ’mpui kethai ze teleu chu luage, chipau ge, kacha rangkâng fundraise tewbe ’mpui du ki ran de lei, herakiangname tew ki ran de lei. Makzai, herakiangname kelum kaheruabe gu program du pang ki ran de lei. Mâ ki ran de lei, tew ki ran de lei, seube nang dage nang complain, ki ze tiakbe la mi ga lau. Nang ki ze tiak ze bam di zai a, nang ne Hera hangge zai herakiangna hangge ’ndaizeu ge tew di mibe ze nang kau ne ning de sie ne lau. Riam de sie ne lau. Leaderme ramme, pastorme ne, tinglai chang ne pehî bambe leine, zei du zei mak ze penui lai kai ze tew bambe nai. Nang ne, lokat tat tibe keu ge, fundraise tewbe luage, hai mengeu pei lu ze, namai keu pe dai fundraise tew daibe ze, tew ki ran de bam za, nang Hera gu hingnam lei lu ra hangge pui ta dibe riage chang lei. Namai apau sui gai ya ne, haimena du challenge tew neibe ka lei. Seu dizai ne, Hera ne nang hangge pei gai de bambe hingnam leine ze lei, ki ran de lei ze nang complain tew mei tew mak lau. Hera gu hingnam a lu sua nei, lu sua nei bam lu ze, Hera tâtew rabe ’mpui herakiangname ne le kaibe bam sui ga, tew ki ran de, ha ki ran de, peipang ki ran de, aseu ze anui dage complain tew bam lei. Chize nang complain tew ra hangge, Hera gu hingnam ze nang ki ran de lei ze, lu ta de lei ze, peituâ dai ni mai bam za, you have the right to complain. Nang complain tew dau de lei du, hingnam za nang lu nei sau mak, lu ra hang nang dage kanangbe bam bam lui gum ze, Hera tâtew ze nang peipat kai ra lu sui gu kanangbe bam lam lei. Aseu da ze anui ki ra mak lei, zai chige anui complain tew ra du mak lei, seube ze I rang ai nei lei. Kereu kat ge, nang gu leaderme, mui teitewme ne, nang chu ’nnum tew, daube telung ge nang lung bam mei. Nang gu leaderme nang chu ka'nnum mei nnum mak lau, seube du neu de lei. Chige, chi mak za nnum mei nnum mak mei seu ze nang dage dilemma ge bam bam lei za, nang Christian keime hangkat chang hangge kellum si ra la rei lei. Christian keime hangkat chang hangge nang ’mpuî tangkeu sua ra lamui lei seube du I rang ai de lei. 12be ge keu dai zene, herakiangna gu program du ki ran dei, rangkâng habe ’mpuî du ki ran dei, zai program tâtewbe ramme, kellumbe gu ramme du ki ran dei, acheu ze nang dage complain ze ziemmena keme ne namai pat kansui lei. Tewsang tew lube peu gum ze pat kansui lei kane. Chipau complain acheu zane, anui mui gene pat ra bui mak lei. ’Nra tewneu leu du nang ka'nrabe tewneube ze, I ’nra tewneu si ran dei ze complain tew ra hangge bui mak lei. Jisu ne heling ge nang hang ziegene, a hang ziegene, heling ge hereu ze chai aibe gu, pa hereu nai tei keda lu ze, chipau riâ chang di za, chipau sua mekeu di za, complain tew lau du, chipau riâ gene mekeu nang gu kahereube, nang dage peipatbe, nang tâtewbe ze, hereu mekeu mak di na, complain tew ra nang dage kat du ka'nzeibe ga lei. Nang kuâ neu mak ze Hera daibe tewsi bam ra hangge mekeu bam gu lei. Chize anui ngai su lei. Nang ne complain tew ’ngkiebi, nang hangge nang bam siabe, nang lungwang chang makbe, bam mi mak gu du kiebibe ku lei. Zai nang dage temi ta dibe, heruage wang du wang yi ta dibe, nang karune nang zu, nang gu society gene reject tew dibe, tâpat tibe gu lui lungsui ze du, nang dage pat chang gu lei. Chizene, ki ’ngkie su lau, complain tew ’ngkie su lau, seube ze, I rang ai ne lei. Nalangbe ge, Hera gu hingnam, nai kat, nai kat tew ze, kat, kat tew ze nang ne periak kesei ze bam di zai ne. Zai Hera tâtewbe ge pedam lu ka'nsambe ’nchui ge nang lai kai ze nang lung kai ze, tewchibuibe leine ne tew ze bam di zai ne. Nang dage nang suibe ’ntuakeu gu, nang tâtewbe ge ’ntui ka'nruibe wangkientew gu, zai Jisu gutkibe, peluikibe ze nang dage ne ngaubibibe ze, Hera ngeudibe nang lung chang gu lei. Nang dage suibe, nang ranchibe, Khrista guang gu lube, Hera tâtewbe gu pegut lu tau lu gu ringting kibe ze, aimena ne ngau lu ze pegut ngaupat ze bambe ringting nang chang gu lei. Anui kedeireige namai lungwa ne beting mâ ti mak lei, kedui ne lei. Kedui ne lung lu kap ki ge anui tewchibuibe, tew ngamdibe gene Hera tâtew ra, Hera guang gu ra, peipat ra, tatpat ra, sappat ra, sa ai ra, tew ai rabe ze, anui deu dibe ziegene, anui ki ze tiak ze bam rabe kelei ge, I ’ndaige tewchiduibe la lau ze, pe suria ge dau bui tane tatgut ze, tat rai lume, tew rai lume, tew nei ze, hengei ze, anui Hera hangge taibe tew si bam kelei, seube ze rang ai lei. Ne, kikat kena lu zu aige rangpat kai dibe, seube lume, tew na reige bei, Hera hingnam, tew kantipbe, zai Christian kibe ringting, pe guang gu kambe ringting kibe, tewchang kam lu ra, nalangbe mai ge, Hera ne, pechu kahedaube mai ge, kibe kebang nang tâtew mi de lei ze, miching ge kemiau gaibe puipeu chang kam ra ge tew de lei. Aigene kam mai ra lei.